Nagaland laga Mon te December 4 aru December 5 hadsa para manu bishi mon dukh te ase. Etu hadsa hua opor te Office of the Konyak Student Union para 7 din nimite mourning rakhibo koise. December 7 para shuru kuri kena December 13 tak thakibo. Aru December 7 te Mon jaga te bandh rakhi ase. Aru kun manu ke bi berabole nadibo koi kena janaise. Kintu khali administration te medical services, emergencies, powers and PHED aru police personnel khan ke chari kena sob manu ke Mon te berabole mana kuri ase.